Ligaya king Diyos, king peka atas sa banwa. Kahayapan karing tao, iyang kaluhuran. Manalangin tamo. O lubos malugudaig pa, mitmukang ganaka at kapibabatan ke kami, karing palpikasala, mapaglunos ka, malugod at mapamakalulu. Patawaran mo ing sablaming pamikasala, bustan mong ing kekang pamamatawad, pagdala na keng maragulatula at kapanaligan, at yung na keng mga lingwan at matulang mamatawad, karing kamalyan aarap at dake kami, ring aliwa. Binalik mo ke king biye, saupan muna kemang munye biye karing aliwa, kapamilatanan ning kekeng pamamatawad, bantakman lang di takmuman, king kayapan mo ke kami. Itiadwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Sirak. Ing sisinop sa manglub at kamwa, kakong kasaman. Makanyan man, karing makasalanan, iti ing karelang penugalian. Ing taong mapagbengansa, tanggapan na ing bengansa ning ginong makibalo, karing kasalanan ning ninuman. Patawaran mo ing sugat, apasari na keka, ning kapara mong tao, at potang manalangin ka, kanita mi patawaran ing kekang kasalanan. E nakamtan ning tatanamwa, king para ng tao, ing lunos ning Ginoo. Nung ing tao, sisinupyang mua, king kapara ng tao, makananuyang makapanyad kapatawaran, karingkeyang kasalanan. Tao kamupin, inya makatanam kang mua, dapot, kanino ka manyawad kapatawaran, para karingkekang kasalanan. Emo kakalingwan king datang ingaldo, ika mateka mo, at malaso, iya ingkekang katawan. Inya, ilako mo na ing mua, at mamintu ka karing utos ning Ginoo. Emo kakalingwan ding kautusan, at ekapay mua, king kekang kaparang tao. Ganakan me ing tipan ning kakatas-katasan, at kalingwan mo ring kakulangan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pakibata mo, ing Ginoo maganakaya at mapamatawad, mabagal yamwa at mitmong lunos. Ing Ginoo maganakaya mapamatawad, mabagal yang mua at mitmong lunos. Puriad me ing Ginoo, o kaladwa ko, mabilog kong pangatao, puriad me lagyo ng banal. O kaladwa ko, ing Ginoo kaya kayang purian, sablang kaya kapepanabang, emo sana kakalingwan. Ing Ginoo maganakaya at mapamatawad, mabagal yang mua at mitmong lunos. Ing sabla kong kasalanan, kayang patawaran, at king sabla kong sakit, pakayapa na ako. King kamatayan kakabos na ako, ing lugot na't lunos, pagkalub na kako. Ing Ginoo maganakaya at mapamatawad, mabagal yang mua at mitmong lunos. Eya tatanamwa kenuman, o mua mo sanang alang kapupusan. E nakatamo papatulan agpang king depat tang kasalanan. Ni ablasanan man, agpang karing kekatang dewakan at kamalian. Ing Ginoo maganakaya at mapamatawad, mabagal yang mua at mitmong lunos. Nung makananuya katas ing banwa king yato, makanyan kalawak ing lugod na,
karetang makitakot kaya. Nung makananuyang marayo ing aslagan king albugan, makanyang lakarayo kaya ring katang kasalanan. Inginu maganakaya at mapamatawad, mabagal yang mua at mitmong lunos. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Kapatad, alanino man kaya katamu, ang mabibye para king sarili namu, at alam mo namang mamamate para king sarili namu. Nung mabyeta man, mabibyeta mo para king Ginu. Nung mateta mo para king Ginu. Inya mabyeta man o mete, king Ginu tapamurin. Uling ikristo, meteya, at sinubling mebye, bayang maging Ginu, daring mabye, at ding mete. Ing amano ning Ginu. Salamat kin Diyos, ngini po parangalan tayong mayap abalita. Babieke kaya kayo ing meto nga bayong kautusan. Ikakalugod kayo nung makananura kayong liguran. Alleluia, Alleluia. Kaluguran kong kapatad, Inginu manatiliya ke kayo. At keka antimurin, Pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Mateo. ligaya keka o Ginu. Kanita linapit ya i Pedro kang Jesus at kitang na. Gino, makatapilan ke patawaran ing kapatad kong mikasala. Makatapitong ulet, ali, makatapitong ukdo, nga ng mekibat Jesus. Nune, 70 tsapitu. Uling ing kayaryanan ning Diyos, kawangis ne ning meto nga ari, ami balak manyingil king utang dakeya, ring ipus na. Mapilan lapamo ring ayawus na, inyang detang de ing metong karela, makiutang 10,000 pesos kaya. Alayang apamayad king kayang utang. Inya inutos ning kayang amo ing mipisaliya, pati na ing kayang asawa at ding anak na at ing sablanang pibandyan, baya mong makabayad utang. Sini Claudia ingipos kingarapana ning kayang amo. Di na nyo ko pa pong ditak a panahon nga nang may kisabing mayap at bayaranan da kayo king sablang utang ko. Meluno siya ing ari kaya, inya pepatawad na kaya ing utang na at pepaburen neng meko. Dapot inyang kalwal na nitang mismong ipos ay ta, sa lubong nane ing metong karing kalupa ng ipus, makiutang 500 pesos kaya. Kinuel yune, at sakane sekal abatal. Nga nang sinabi, bayaran mo ing utang mo kanako. Sini Claudia ing kalupa ng ipus, king arapana, at may kisabi ang mayap. Dinan mo kupang panahon, at bayaranan da ka. Dapot
eya mebisa. Bagkus pepasukol ne hanggang eya makapamayad king utang na. Panakit da kaniti ringaliwang ipus, menandaman la. Inyamin tala king ari at simbong dakeya ing sablang milyari. Uli na nita, pepayawos ne ring ari ing ipus. Taong alang kwenta nga ng sinabi. Pepatawaran da ka king kabilugan mong utang kanaku, uling mekisabi kang mayap. Sukat ka naman sanang lumunos king kalupa mong ipos nung makananura kang kelunusan. Mibuaya king wana ing ari at pepasukol ne ing ipos bayang magdusa hanggang eya makabayad king kabilugan alagang inutang na. Nga nang memupos Jesus king pamagsalita na, makanyan mo naman ing daptanda ke kayo, ning igpakong at tsubanwa. Nung ing balang metong ke kayo, e abiyasang mamatawad manyaman king lubna, king keyang kapatad. Ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Ing pamamatawad, metong iya karing peka masakit diling biyayan at iro na kaya katamo ning Gino. Masakit ing mamatawad. Nino mo kaya katamo ing emag kasakit, potang pisasabihan ing pamamatawad. Malagad lang tutu, detang taong saguli kalingwanda, ing gawadang matsura karela. Saguli makapamatawad la. Pilan la deta. Keraklan kaya katamu, tatanamwa, maginakit, at mitatanam tamong sukalalub, uling magkasakit tangang mamatawad. Aga nakakepu itang misan kinuwento ng apong ambu. Misan kanu may kumbirayang mamye retreat, kareng meto nga kaparian, ketiking Pilipinas. At ating kanong meto nga pari, kaya kabanan ng retreat, linapit siya kayo. Potang mamangan niya, makipagkwentuya kayo. At ang gana ketang meging palagayalub ing pari. Inyang tauli ng aldo ng retreat, at inya kanong pigtapat ing pari. At misdan niya kanu yapong ambu. Nga na kanong migsalita ning pare. Father, nga na kano, after 20 years, napatawad na kita. May biglaya kanu yapong ambu. Alanay mang kanong balong gewang kamalian kaya. At balana, during the retreat, karinya mo akilala. O but after 20 years, karinya pa kanu patawad. At kay ba't migkwentuya kanu ing pari. Alam mo, Father, nga na kano, naging estudyante mo ko sa scriptures. At ako ay isa sa mga estudyanteng binagsak mo. Dahil binagsak mo ko, naantala ang aking ordinasyon. Muntik na lang ako hindi matapos sa pagkapare. Dahil dito, nagkagulo-gulo ang buhay ko. Father, ngayong nakasama kita sa retreat, naging kampante na ako at napatawad na kita. Alaya mang mali, ing pari, at impalang maginakit kayo, at mitanam yang wa. Gewa na mo yung obra ng ting professor, at impalang wa kayo. Masakit, ing mamatawad. Inyakitang ng Pedro king Gino. Gino, makatapilan keng beses patawaran ing kapatad kong mikakasala ka na ako. Makatapitong ulit, uling elamo kasi magkamali, misan, den kaya katamong kapatad. Lalong-lalo na,
deng mismong kaluguran tamo, king biye. Neng kay ulit-ulit lang mikakasala kay katamo. Ulit-ulit na kang pagtaksilan ning kekang asawa. Ulit-ulit na kang paglokwan ning kekang anak. Ulit-ulit na kang panyiran at pagchismis ning kakaluguran mong pagtiwalan mo king kekang sikreto at potang makagulot na ka sa salbag na kamarine. Ulit-ulit yang manug sa basura king harapan mong bale ing kekang kasiping bale. Paulit-ulit lang gagawang kamalian kay katamo, deng kaluguran tamo, king biye. At neng kay, anting tao, akakwa tamong mipapasawa. Natural mo itang sasapak tamo, sasagad, inyapin, papagalta ng mamatawad. Normal mo itang milakota mo pasensya, magisan ing kay katang pasensya. Inya, ako tang ng Pedro, nung makatapilan ng ulit patawaran ing kayang kapatad, ami kasala. At kay bat, memyeya pang palugit, i Pedro nga na, makatapitong ulit, emu makatadwa, emu 3 beses, emu 4, emu 5, emu 6, nune, 7 beses. Buri ng sabihan, dakal ng beses, makasadyayang mamatawad. Nano, ing peki ba't na ning Gino? Nga na, ali, emu makatapitong ukdo, nune, 70 7 70 times 7. Buri ng sabihan, balang mikakasalaya ing kapatad mo, patawaran me. Balang magkamaliya keka ing kapatad mo, ibiye mo ing kapatawaran. Eka susukad, eka mangwenta, eka mamilang, eka sasawang mamatawad. Uling makanyan, ing klase, ing kalidad, ning lugod ning Diyos, keka tamo. Ing pakaluluna, ing kapatawarana, alang angga, alang kapupusan, eya sasawang mamatawad kay katamong anak ng makasalanan, ing apong Ginoo. Eya matitikal, eya papagal mamatawad ing Diyos kay katamo. Bistaman ulit-ulit tang mikakasala, ing Diyos, paneyang makasadyang mamatawad. Ingkutang, itamo kayang mipatawaran, makasadya tamo namang mamatawad. Bisa tamo namang mamatawad. Impakibat, bisa tamo, pero magkasakit tamo. Inyapin, para intindihan tamo, yung kakatang pamagkasakit, kinuwentune ning Ginoo iting meto nga istorya. Ning meto nga taong mika maragula utang king kayang Panginuan. Inyang megmakalunos siya, mi patawaran niya king maragul ng utang. Dapot, inyang kalwal na, asa ganane ing kalupa ng ipos. Ami kautang kaya, katiting mo, ketang utang na. Nanong gewa na? Singilane, ningalang marine. Kinwelyo ne pa, sekalane pa batal. Makisabi ang mayap, ining kayang kalupang ipos, na di naneng di ta kapanawon, bayang makapamayad. Dapot eya me bisa, mimuaya at pepasukul ne, ing kalupa ng ipos. Menandaman la, dening menakit. Uling eda hintindihan, king ing mi patawaran ang maragula utang, na naman agyong mamatawad, ketang katitingdang utang kaya. Nano ing problema na, mi patawaran niya, pero bisang mamatawad.
He was forgiven, and yet he had a difficulty in extending forgiveness. Mi patawaran niya, dapat magkasakit yang mamatawad. Mekad oyni ing sangkan. Na po atanggap ing kayang gewang kamalian. Na atanggap ing masakit akatutuan agewana, king mi kutkutya, king mi bakutkutya, king maragul awutang. Na pa agyong arapan itang kamarinayan agewana. Ne pa apatawad ing sarili na. Inya magkasakit yang mamatawad. Kabud mi patawaran niya, pabisang mamatawad. Uling ene pa apatawad ing sarili na. Ingwana king sarili na, pinasa na king kalupa ng ipos. Kaluguran kong kapatad, oy ning mayap abalita kay katamo. Lalong-lalo na nung magkasakit tamong mamatawad. Mi patawaran tana. Malambat na nakatamong petawaran ni ngapong Ginoo. Kelingwanan na ning Diyos inggewa tamong kamarinayan at kasalanan. Meka ding problema, itamo mismo. Etapa atanggap inggewa tamong kamalian. Etapa apatawad ing sarili tamo. Inya antisana kanini inggawan tamo. Kingmit mong kababan, kingmit nung kapakumbaban, aminan tamo inggewa tamong maragul akamalian. Tanggapan tamo at arapan inggewa tamong kamarinayan. Maging maganaka tamo karing katang sarili. Patawaran tamo ing katamong sarili. Kanita, parati tamong makasadyang mamatawad karing mi kasala katamo. Mi patawaran tana ing katang sarili. Bata mong pamatawad. Abe-abe tamong ining ipasyag ing kakatang kasalpantayanan king Diyos ang mapamatawad. Sasalpantaya ko. King Diyos, ikpang maypayan tuto. Hinalang king banwat yato. At ang Yeso Kristo nga nakabugtong nga ginuta mo. Pagiglayin mo pa ng Espiritu Santo. Ibait kang Santa Mariang Birhen. Hinasalanan ng payang Poncio Pilato. Ipakoy king krus, mete at mikutkut. Tinipay ka rin mete. King katungaldo, sinubliyang mebye. Pepay ta siya banwa, makaluklukwanan ng Diyos, ikpang mayupayan tuto. Iba't ka rin magbalik yan naman, Keti, bang mukum ka rin mabiya ang pong mga mate. Sasalpan tayo ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding Santos, king pangapataw ta rin kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king biya aranangga. Amen. Kapatad, manalangin tamo king mapamakalulungig pa, banang ipayabot ing kayang pakalulu karing sabla at nga tamong manalangin. Igpa patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi, karing mi kasala kay kami. Igpa patawaran mo ring kasalanan mi, anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Para king balayaning Diyos, ing Santa Iglesia, banketa, king metong ayatong mitmong kagutgutan, maging metong yang tanda ning pamikasundo at kapayapan, ipanalangin taking Ginoo. Igpa, patawaran mo rin kasalanan mi, anting pamamatawad mi karing mi kasalak kaya kami. Para karing di napat dewakan, laban kaya katamo, karing pepatawaran tana, at para karetang etapa may kapakipag kasundo, manalangin taking Ginoo. Igpa, patawaran mo rin kasalanan mi, anting pamamatawad mi karing mi kasalak kaya kami. Para karing apa na sakit tamo, detang ating sapat akaya panlub, ape
makatawad kaya katamo, at para ka ring etapa ayadwa ng tawad, manalangin taking Ginoo. Igpapatawaran mo rin kasalanan mi, anting pamamatawad mi karing mi kasalak kaya kami. Para ka ring di napat mayap kaya katamo, detang pe pasalamatan tana, at pe pakit ing nasang makikaluguran, at para ka ring taong migkulang ta kapasalamatan, manalangin taking Ginoo. Igpapatawaran mo rin kasalanan mi, anting pamamatawad mi karing mi kasalak kaya kami. Para ka ring sablang mamawos kristyano, karing karelang sarili, banluguran dala naman, detang malugod karela, bang dapat lang mayap, karetang darapat marawak karela, ban sumuyo lang manayang kayablasan, manalangin taking Ginoo. Igpapatawaran mo rin kasalanan mi, anting pamamatawad mi karing mi kasalak kaya kami. King katahimikan, mi papanalangin tamong eni para karing kakatamong sariling kapagnasan. Ipanalangin tamo naman ing kayadwanan at kapasalamatan ing metong at metong kakatamo, lalong-lalo na di Delilah Herrera, Angelito at Edna de Belen, Ruperto at Angela Flores, Milet Ocampo, Norma Centeno, Willie at Olive Bondok, ding pamilyang Argao, ding pamilyang Somera, Nonong at Viring Manaloto, Ernesto at Carmen Manalang, ding miyasawang Loreto at Virginia, Tumang, Joseph at Annalyn Manio, Kambe, ding karelang pamilya. Panalangin tala naman ding kapatid tang magmasusi, King Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Engineer Tracy Tupe. Panalangin tala naman ding kakatamong frontliners, pagkalubano sa ng sikanan, at tetagan ning Ginoo. Antimurin, ipanalangin tayo ing kayadwanan ng Mario Bondok, Gerson at Rosebin Lasatin, Arlene Mercado, Kambe, ding karelang pamilya. Panalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong miyawan na king coronavirus, lalong-lalo na ding miyembro ning kakatamong parokya. Pagkalubano sa ng sikanan at lubos akapaldanan ning Diyos. Kanakantala naman ding aliwa tamong kapatid masakit, lalong-lalo na di Sebico, Leo Asuncion, Romer Kerr, Epipanya Lauk, Dina Sena at Alan David. Panalangin tamo naman ing makapasubali ng kayadwanan Nel Velasco. Ipanalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong miyang nabiye, lalong-lalo na ding kaladwari Archbishop Oscar Cruz, Father Herwin Bulawon, Father Larry Sarmiento, Father Leobardo Montoya, Harold Halili, Monsignor Rustico Cuevas, Irineo Epipania Santiago, Alusito Tupe, Ricardo Esther Eduardo Edison Cunanan, Timothy James, Aileen Janet Christine Maniago, Purificación Santos, Francisca Nicolas Jr., Marites Domingo, at Divina Borotel, Antimurin, Juanito Jun Paras. Ipanalangin talo, King Ginoo. Igpapatawaran mo rin kasalanan mi, anting pamamatawad mi karing mi kasalak kaya kami. Oig pa, gawan mong kawangis ning pusumo, ring pusumi, kanita mi kakapayapan busal mi, ngenit manggaman king alang-angga. Amen. Kapilya
Manalangin kayong eni, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan ni sa ning Ginoo itindaon karinggamat mo, king kapurat kaligay ning kiyang lagyo, king kiyakatan kasaplala ating mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mo ring kekaming ain. Manalo na sanang ing pamanyamba ning balang metong ngeni keti, magdalang kaligtasan karing sabla. Iriadwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kekayo, At keka antimurin, yatnayo ring pusuyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang-angga at lubos mayupaya. Alang kupas ingaus mo ke kami, king metong abayo at makapagmulalang biye. O Diyos ning lugod at pakalulu, parati kang makasadyang mamatawad, makasalanan kami, at agkatan mo keng manalig, king kekang pakalulu. Ulit-ulit, lebagan miya ing kekang kasunduan, dapot emuke pepaym burisan. Lipat na nita, kapamilatana ning anak mo, Yesu Kristong ginumi, lalo mong biklod matalik ing kekang sarili, king pamilyaning tao, kapamilatana ning metong abuklod, akapilan man, malyaring masira. Ngeni na ing oras, ban magbalik yakeka ing balayan mo, at magbayo kang Kristong anak mo, metong apanaunan ning grasya at pamikasundo. Agkatan mo kaming sumuyo king pamilyaning ketawan, kapamilataning pamamuklat mi karing kekeng puso, king kaganapan ning banal espiritu. King kapagmulalan at kapasalamatan, pakyabe mi laring siwalami karing koro ning banwo, bani pasyaging upaya ning kekang lugod, at idalit ing kaligtasan mi kang Kristo, kabang ngaming masayang kakanta.
Tunay ka pimbanaloig pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, uli nito, pagparalampumi, pabanalan mo sa narating ayin, kingaslag ding espiritu mo, ban para ke kami, maliari lang katawan, at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang loob, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape, at pepasalamat siya keko, piraso ne, at binyene karingkayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iyo ing kanakong katawan amidaon para kekayo. Makanyan mo naman kay ba't tingapunan, king wane ing kalis. Pasibayang pepasalamat keko, at binyeneng kalis karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti iyo ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Ami bubu para kekay at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniyangeni gaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi akeko, iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banala espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap yo king lugod. Kambe ng Francisco ake kaming papa, i Florentino ing ke kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal king banal mong iglesia. Ganakan mula ring anak mong di Among Oscar Cruz, among Herwin, among Larry Sarmiento, among Eloy Montoya, among Rusty Cuevas, Antimurin di Harold, Irineo Epipania, Alusito, Ricardo, Esther, Eduardo, Edison, Timothy James, Aileen, Janet, Christine, Purificación, Francisca, Nicolas Jr., Marites, Domingo, Divina, at Juanito. Ay naus mong meko ketiking yatu, at diningking binyag metela kambe ng Kristo. Mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman dingali wami pang kapatad, ape painawan at manenayang subling mye, at ding sablang mengayang nabye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen ay induning Diyos. Kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo,
at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatanang Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang-angga. Abe-abe tamong ening pasawp king igpa, ban kanita, akwata lang apatawad din kay katamong sarili at din kay katamong kaparang tao. Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakon ko kekayo, ing kanakong kapayapan, yang babyeku kekayo. Emo sa babalikdan, ding kekaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning kekang iglesia. At pamayapan mempon bilugan, ag pangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati, kekayo. At keka antimurin, At ngeni masayatang idake king metong at metong ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kay kayungan po, peace be with you.
Yoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaws magisulu king apuna ning kordero. Ginoo, Ginoo, matampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo at kumayat na ako. Spiritual communion. Kaburi ko sana'n tanggapan da ka o Ginoo, king sakramental lampong physical aparalan. Dapat uling iti, posible king kasalakuyan na panahon at sitwasyon. Paniwalan ko king kapamilatanan ni maglapo ng dugod ng ikpa, aning upaya ni kaya kang Espiritu, ipagkalugmi ngayon kaorasan. O Ginong Yesus, ing kaya kang sarili ka na ko. Manatili ka king puso ko, aslagan may ing kaisipan ko. Gawan mo kong kawangis mo, malugod, malingap, at makimasabal ka rin kapara kong tao. Bang alugaran, ampong asiwanda ka, karing kapara kong tao. Lalo na karing kapatid kong pakakalulu. Amen. katawan ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. O Ginoo, manano na sanang iting Eukaristiyang pigkalugmuke kami, ay impluensyano ring dapat mi at pamisip, ang tabayana na kesan at tayran tuntun, king kehang dalan ning Espiritu mo, iriaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan at ingatan mo kami labat king COVID-19. Pasakit na, may kamati na karintakal at tao. Ipanalain mi ang tabayanan mula rin taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula rin Dr. Narcis, ading sablang lilingat karing ni salunan. Bang makasuyo karing masakit, kampiading belwan at masabal. Ipanalain mila retang miyawan na, kumayap na sanang malalagwa. Ingatan mila retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan detang mengayango na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo, kanitang masakit na panahon, ba magobra kami para king ikakayap ding sabla. At bang makasab kami karetang atsuking pamangailangan. Ipanagapumi kaya kain patunangan mo na pangakalat niting barrios, ating pangakabos mi karin takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilatan ng ginuming Yesu-Kristong anak mo, ang mabibiya ang pamag-ari kambe mo. King kami atunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman, king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, maksadral kaming magkanlong. O kabanal-banala na hindunin Diyos, emo sana pisawiling aklismi kaya ka, king kakulangan mi. Ngunit bagkus mo kami ikabos karin sablang panganib. O maligaya kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Luis, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod. Ipanalangin mo kami. Dakal pong salamat karing lamak pigkalubyo king Birhen de los Remedios. Kaya pong initial pamamilang inyang milabasan na Domingo, may kalikumta na pong 120,000 and 110 pesos. 120,000 and 110 pesos. Dakal pong dakal salamat. Talakad tamo po. Ingginuman at ili kaya kayo. At keka ang timurin,
At mantabi kay kayo, ing grasya at bendisyon ng Diyos, at karing kay kong pamilya, ingigpa, tinganak, ating banal espiritu. Amen. Adaon tane, ing banal na misa, ing misyon tamo, magumpisana. Salamat, King Diyos.